Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫ укҫин парӑмӗ Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнче 257 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑри 23 предприятире 3000 ытла ҫын умӗнче парӑма кӗрсе кайнӑ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ пулин те лару-тӑру ку енӗпе ҫивӗч-ха. Пӗтӗм парӑм 99 миллион тенкӗпе танлашать. Пысӑк парӑмлӑ 23 предприятирен 13-шӗ панкрута тухнисем. Ҫапла Чӑвашавтотранс пӗрлешӳ парӑмӗ 32 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫулталӑк вӗҫне ку хисеп самай пысӑкланма пултарӗ. Парӑмҫӑсен йышӗнче Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ типографи те шутланать. 2015-мӗш ҫулта панкрута тухнӑскерӗн халӑх умӗнчи парӑм ҫаплах ҫакӑнса тӑрать. Паян ӗҫченсене 12 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Кун пек шӑпаллӑ пӗрлешӳсем вара республикӑра тата та пур-ха. Михаил Игнатьев влаҫӑн ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва витӗм кӳме тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеменнисен тӗлӗшӗпе лару-тӑрӑва улӑштармаллах. Кам ку енӗпе ӗҫлесшӗн мар, вӗсене тивӗҫлипе явап тыттарасси пирки асӑрхаттарчӗ.